Ben Profesör Doktor Vefik Arıca, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Geçmeyen öksürük hasta ailelerin sıklıkla polikliniğimize gelme şikayetlerinden biri. Geçmeyen öksürük hangi hastalıkların habercisi? Öksürüğün en sık nedeni aslında üst solunum yolu enfeksiyonlarıdır. Ancak öksürük basit bir üst solunum yolu enfeksiyonuna bağlı olabileceği gibi akciğer kanserinin de ilk belirtisi olabilir. Buna dikkat etmeliyiz. Bu nedenle uzun süreli öksürük şikayeti olan kişilerin mutlaka ilgili uzmana başvurması gerekmektedir. 3 haftadan fazla süren öksürük şikayetlerinde özellikle astım, mide reflüsü, geniz akıntısı, sinüzit, yabancı sim varlığı, alerjik bronşit ve sigara dumanına maruziyet araştırılmalıdır. Öksürük refleksi aslında vücudumuzun bir savunma mekanizmasıdır. Öksürük her gün solunumla akciğerlere alınan tozların, taneciklerin ve mikropların tekrar dışarı atılmasını sağlamaktadır. Çocukların günde birkaç kez öksürmesi normaldir ve aileyi aslında telaşlandırmamalıdır. Çoğu çocuk viral üst solunum yolu enfeksiyonu geçirdikten sonra öksürük başlayabilir. Çocukların çoğunda öksürük viral üst solunum yolu enfeksiyonundan sonra 10-15 güne kadar sürebilmektedir. Hekim kontrolünde bu süre rahatlıkla geçirilebilir.